E motibo pakico nos a yama e conferencia di prensa aki nana ta pa trece claridad riba tur e incertidumbrenan cu a bin ta tuma lugar y tur e informacionnan incorecto cu a bin ta tuma lugar den ultimo 3 simannan. Manera nos tur sa, ayera huez a duna un veredicto pa loke ta trata den e caso di Aruba Birdlife Conservation contra Natura. Huez a dicidi cu Natura no por construi un beach dilanti di Embassy Suites sin tin un ontheffing. Y nos ta mira e caso akinan di Natura como un case study. Pakico mi ta bisa esaki? Mi ta kere esaki ta un caso unico, un caso particular cu nos como comunidad por siña for di esaki. Y mi ta kere una bes nos a cuminsa e tratamento di e caso akinanan, nos a siña hopi. Y p'esey mes mi ta bisa esaki ta un case study cu ta subraya cu Aruba ta un estado di derecho y caminda cu tin ley y e ley ta conta pa tur hende, e ta conta pa desaroyador y tambe e ta conta pa abogadonan. E decision di corte ayera contra Natura ta sirbi pa recorda tur hende esaki y sigur manera mi a bisa caba desaroyador di e proyecto pero tambe abogadonan cu a duna conseho legal cu ningun hende ta para riba rey, riba ley. Y esaki mi ta kere ta e punto principal di e veredicto di ayera. Na Aruba tin regla y procedura y esakinan ta conta pa tur hende. Ley tambe ta sirbi pa protege naturalesa y tur hende mester respeta ley y den e caso akinanan mi ta pidi boso keda corda e cuatro, e tres letternan aki, MBV, Natuurbeschermingsverordening, ta loke a prevalece. Tur proyecto cu tin un impacto riba naturalesa mester di un ontheffing. Ontheffing ta wordo duna door di e Ministerio di Naturalesa. Natura a nenga di pidi un ontheffing, huez a bisa ayera cu si mester di un ontheffing. Natura a insisti cu ley di ontheffing no ta conta pa nan, huez a bisa cu si e ley di ontheffing ta conta pa nan tambe. Un aanlegvergunning pa Natura ta voorwaardelijk. Esaki ta nifica cu sin un ontheffing e aanlegvergunning no ta valido. Den e reunion cu ami como Minister di Naturalesa a conduci cu Natura, a Natura a indica den e reunion aki cu nan lo pidi ontheffing solamente si Gobierno y ami como Minister di Naturalesa garantisa cu e ontheffing ta wordo aproba. Esaki no tabata aceptabel y mi a rechasa esaki.